Na, kuv coj nej peb mus saib poj qes na yom, tus poj qes no. Nyob hauv lub taub no lawv muab ntim rau no. Qhov ntev nws kuj tsis ntev npaum cas na yom, tus poj qes no nws kuj tsis tau loj tsis tau ntev npaum cas thiab. Nws yog li ntawm 22 23 xas xwb. Tab sis mas nws tus ko tw zoo nkauj kawg na, tus ko tw ncau ob ceg li no yom, li qhov nej pom ntawm no kiag na. Ncau kiag li no, ncau ob ceg li no. Ib ceg sab hauv ces ib nyuag nkhaus zog, ceg sab saud yag, ceg saud ib nyuag nkhaus zog. Ncau ob ceg li no yom, tus poj qes no yom. Nej saib hauv no na, tus txaij txaij hauv no na, ncau ob ceg li no yom. Tus kab no na yom, nws ncau no na, tus ko tw ncau ob ceg li no zoo nkauj kawg na. Tus poj qes no, tus kab no, muab coj los yug rau hauv lub taub no. Tus ko tw ncau ob ceg, zoo nkauj kawg os. Tus kab no, khiav los rau pem no, nws khiav tig taub hau no, tig ko tw rau qab pem, tig rau no no. Tus ko tw zoo no na. Ncau ob ceg no tus ko tw no. Zoo nkauj kawg. Nej leej twg toob kas yuav na, hu tau na. Hu rau kuv tus xov tooj na. Tus xov tooj yog 22, tsis yog lawm, 29212159 na, ok. 29212159 na, hu rau kuv tus xov tooj tau na, ok.